Tini kheto mai tanlaimani kaka songni ro. Kono bo hajara buya, personal ani nogo, hai khe bo je tanwi tongnani nogo buya. Hinkhe chwng kisa kakano chubanani bagwi tini tan phailaikha ta. Hinkhe kaka to kwrwi, bo tai kisa gudal naharnani bagwi thangwi tongo. Ang bono gudal naidi hinwi dagi rohorjak. Ang bo tanani hinwi ta. Hinkhe bo nahana thangjak tabuk sok paiyako. Hinkhe bo bini kheto. Hinkhe bini kheto bobo ang saimaya. Haiphano tobo bortomano chara jaga o simi kaijagano kainani bagwi chwng tabuk tanlai tongo omo hai ta. Ang to tanya kho tanai ta ang. Hinkhe eko tabuk je bortoman tanwi tongnai bini mung khe to Rajesh. Hinkhe bo eko line chwngsa tabuk swchara iyom hai khe pairwi tono ta. Omo last wngna hinma tongo bini borjaknai. Na oino jaga rok tongkho saimaya ta. Ang bo to tanai tabuk, hinkhe ani bari sokpaina nai tongkha, tanjaknai, hinkhe ang tabuk tanai. Hinkhe bwswk rok leng leng ya abo ang saimaya tini tankha saimansinai. Malik phaikha, bokhorok ri khajak norok to nukha na, hinkhe yang kaki bo phai sok paiyokha, hinkhe tabuk chwng obono tanlaisinai, ang bo tabuk tanai. Hinkhe oko bo khoroksa borok bai kok bangwi phailaikha bo chengra. Abono ano sai tongphaio, obotwi borok butharjak ta hinwi hinwi. Gudal twi thikha bo tabuk. Tansinai bo tabuk. Kaki phuinai, kaka tanai. Tabuk lai tan karnai hai ta borok. Sokti le gwnang no. Juta tanjakgani. Thogo, thogo, wak bokhorok thogo. Wak bokhorok thokbo. Thogo, thogo, pun bokhorok thogo. Laita bang oro. Thik to tubkha. Oh. Tabuk hinkhe ang tansinai. Hinkhe tan baiwi to lengsinai, lengkha hinkhe twi thandor nugwi nogo thanglaisinai ta. Nogo thang kisa misa bo chini bagwi mai mui rok ready khaijak hinwi sao. Chwng omono chanai ta. Tan bai kha hinkhe. Tabuk tan bai sinai to tei bisi kwrwi kha. Kaki o mui songna rwngo soi kapjak hinwi sao. Gabon phat phat tanwi chainani omo hai ta.